Tapi saya nggak kelihatan. Kalau aku. Dengan tangannya, apa ya?